Illersornissamut isumaqatigiissut 1,5 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit aamma illersornissamut ministerimit Københavnimi atsiorneqarpoq. Upalungaarsimanermut ilinniarfik taanna pilersinneqassasoq isumaqatigiissumik allaqqalerpoq. Tamanna aamma annertunerusumik sammisaqarfigalugu pulaartoqassaagut allanilli aamma nutaarsiassaateqarluta. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunarput Danmarkilu Issittumi piginnaasanik annertusaaniarnermut illersornissamut isumaqatigiissummik ullumi atsioqatigiipput. Nunatsinni dronit qaammataasallu atorlugit nakkutilliisoqarnissaa aammalu sineriammi raadarilersuisoqarnissaa isumaqatigiissummi pingaarnerutinneqarpoq. Kangerlussuarmi upalungaarsimanermut tunngatillugu inuusuttunik ilinniartitsisoqarnissaa aamma isumaqatigiissummi ilaatinneqarpoq. Illersornissamut isumaqatigiissut 1,5 milliard koruuninik aningaasartaqartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit Vivian Motzfeldtimit aamma illersornissamut ministerimit Morten Bødskovimit Socialdemokratimeersumit Københavnimi atsiorneqarpoq. Tassa assigiinngequtaa annertoorujussuaq takuneqarsinnaasut tassaavoq upalungaarsimanermut ilinniarfik taanna pilersinneqassasoq isumaqatigiissumik allaqqalerpoq aammalu nunatsinni suliffeqarfiit ilaatinneqarnissaat aamma taanna piumasaqaataasunut aamma inissinneqaqqularnaarneqarlunilu. Illersornissamullu tunngasuni annertusaaniarnermi Vivian Motzfeldtip atsioqqammerluinnagaani allaanerussutaasoq annerpaaq Kangerlussuarmi ilinniarfiup nassuiaatigineqarneraniippoq. Siorna sakkutuunermut assingusumik illersornissamik ilinniarnerusoq maanna ilinniarfik Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanermut suliaqarnissamut sammisutut ilaatigut allaqqalermat. Tassani ilinnialersussat siulliit 2023-mi aallartinnissaat naatsorsuutigineqarluni. Isumaqatigiissutip iluani aamma pingaarnertut ukkatarineqarput nunatsinni timmisartuaqqanik inuttaqanngitsunik, tassa droninik 750 million koruuninik nalilinnik qaammataasallu atorlugit nakkutilliisoqalernissaa. Aningaasallu sinneri nunatta sineriaani raadarinut marlunnut aammalu Kangerlussuarmi upalungaarsimanermut ilinniarfimmut ilaatigut atorneqassapput. Tamannalu danskit illersornissaq pillugu ministeriatap Morten Bødskovip oqarnera malillugu Europami pissutsit eqqarsaatigalugit isumannaannerulertoqarnissaanik kinguneqassaaq. Og den udvikling, som vi ser nu, den Massakkut pissutsit atuutut eqqarsaatigalugit illersornissaqarfimmut piumasaqartitsilerput avatitsinni pisunut nakkutilliisoqarnerulernissaanut taamaalillutalu kunngeqarfitta kisermaassisuunera attatiinnassavarput. Annertusaanissamut pilersaarut Folketingimi amerlanerussuteqartunit siorna februarimi saqqummiunneqarpoq. Isumaqatigiissulli Savalimmiormiut kalaallillu oqartussaasuisa imarisaanik akuersineratigut aatsaat atuutilertussaalluni. Siornalu atuutilersinneqanngilaq. Annertusaaniarnermi nunatsinni ingammik taamani nunanut allanut naalakkersuisuusumit Pele Brobergimit isornartorsiorneqarpoq. Maannali kiisami isumaqatigiissutigineqarpoq. Isumaqatigiissummilu allaqqasut naapertorlugit Nuummi Kangerlussuarmilu suliffiit nutaat 20-t missaanniittut pilersinneqassammata nunanut allanut naalakkersuisoq nuannaarpoq. Isumaqatigiissummi tassa massakkut sinaakkutaa atsiorneqarpoq, tassa isumaqatigiissutip imarisaa tassanilu aamma suliffeqarfiit taakkua peqataatinneqarnissaat qularnaarneqarsimavoq. Suliffeqarfiit taakkua peqataanissaminnut qularnaarinniffigineqarsimasut taakkuupput aamma nunatsinni angerlarsimaffeqartut, nunatsinni akileraartartut. Taanna aamma aningaasanik naleqarpoq, nunat aningaasarsiorneranut aamma isumaqarpoq, taamaammat isumaqatigiissummi massakkut atsioqatigiiffigisatta malitsigisaanik suliffeqarfiit isumaqatiginninniarnerit nanginneqassapput, taakkulu aamma pitsaasumik angusaqarnissaat naatsorsuutigaara. Maani isersimaqatigaara Sara Olsvig tamassa. Qujanaq. Sara, illit Kalaallit Nunaat USA-llu akornanni attaveqatigiinnerat ukiuni kingullerni annertusiartornera ilutigalugu sillimaniarneq qulequtaralugu ph.d.-lerputit. Taamaattumik nunanut allanut ilisimasatit aamma annertupput. Una isumaqatigiissut sunarpiaasoruna? Tassa siullermik eqqaamassavarput massakkut ukiorpaalunngortuni USA-p ujartornikuuaa Kalaallit Nunaata nakkutigineqarnera tassa Kalaallit Nunaata nunataata imartaatalu nakkutigineqarnera annertusarneqassasoq. Qularnanngitsumillu aamma tamanna erseqqissumik USA-p Danmarkimut kissaatigisatut imaluunniit oqartoqarsinnaavoq piumasaqaatitut saqqummiuttarsimassavaa. Taamaammallu uuma isumaqatigiissutip siornali saqqummeqqaarmalli imarisaat tupaallannarpallaanngillat. Tassami Issittumi sakkulersorneruneq Ruslandiminngaanniit allaniilli aamma Issittup sammineqaleraluttuinnarnera ukiorpassuarni ingerlalerpoq. USA-llu taamaammat Kalaallit Nunaata nakkutigineqarluarnera, imaluunniit nakkutigineqarnerata naammannginnera oqaatigisaqattaarnikuuaa saqqummiuttaqattaarlugulu. Aap. Nunarput isumaqatigiissummi tassunga siornali atsiorniaasaalerpoq. Allannguutituarlu isaasalerlugu tassaavoq Kangerlussuarmi upalungaarsimanermut ilinniarfiusussanngortoq. Nunarput piffissaq taama sivisutigisoq atsiorniaasaareerluni sunniuteqarpallaarsimannginnerluni. Tassa piffissap takutissavaa qanoq sunniuteqartigisimanersut uani upalungaarsimanermut ilinniartitaanermut sangutinneqarnera eqqaassanngikkaanni tassani erseqqissumik sunniuteqartoqarpoq. Kisianni soorlu aamma oqaatigineqartoq suliffeqarfiit Kalaallit Nunaanninngaanneersut qanoq akuutigissanersut takutissavaat ilumut qanoq sunniuteqartoqartigisimanersoq. Kisianni suleriaatsimi atorneqartumi erseqqissumik takusinnaavarput suleriaaseq Danmarkimi atorneqartartoq maannamut tassalu danskit partiivisa akornanni isumaqatigiissusiornerit nunatsinni pissutsinut naapertuukkunnaartut. Tassa taamatut suleriaaseqaannartoqarpat Danmarkimi taava Inatsisartut Naalakkersuisullu akuutinneqarnerat naammanneq ajorpoq. Taamaammallu ukiumi ataatsimi qanoq kinguarsaaginnarnertut isiginagu aamma una ima isigineqarsinnaavoq, pisup takutippaa qanoq pingaaruteqartiginersoq Kalaallit Nunaata Inatsisartui Naalakkersuisuilu peqataatinnerusarnissaat qanorlu pingaaruteqartiginersoq Danmarkimi aamma aalajangiiniarnermut periutsit nutaat nassaarissallugu. Tassa aningaasat 1,5 milliard koruunit imarivai taassuma isumaqatigiissutip. Aningaasarpassuarnik taasiinnaasorinnarput kisianni nunarsuarmi pisut eqqarsaatigissagaanni Ukrainemi Ruslandimi aporaannerit taakku sorsunnerat eqqarsaatigissagaanni. Nakkutilliinissamut aningaasat taakkua naammappat? Ilimanarpoq suli annertunerusumik USA-minngaanniit pisariaqartitsinermik oqariartuuteqartoqarsinnaassasoq piffissami aggersumi. Tassami Ruslandi aamma Issittumi naalagaaffiuvoq, Ruslandiliu tassaavoq Ukrainemi saassussisuusoq. Taamaammallu nunat taakkua naalagaaffiit pissaanilissuit akornanni pissaaneqarniunneq Issittumut aamma appakaannikuuvoq. Taamaammat takuarput aamma danskit partiivisa akornanni taamatunaasiit Ruslandip saassussinerata kinguninngua nalunaaruteqartut suli annertunerusumik illersornissamut aningaasanik atueqqissallutik uuma pisup qaavatigut. Tassanilu aamma eqqaaneqarpoq ilai aningaasat taakku nutaat Issittumut aamma atorneqartariaqassasut. Saniatigut takuarput nunat allat Issittormiuunngitsut soorlu Tuluit Nunaat Issittumi sakkutuulersornikkut suli annertunerusumik aamma iliuuseqaqataarusulersimasut. Taakkulu pineranni Kalaallit Nunaanninngaanniit eqqaamasassaq tassaavoq inuiaat Issittormiut, inuiaat namminersortuusut naalagaaffeqaratilli namminneq, nunallu inoqqaavi, massakkunnut taakkununnga pisunut akuussappata taava politikki erseqqissoq, nipilu erseqqissoq saqqummiunneqartariaqarpoq. Kisianni tassa suli annertunerusumik pisariaqartitsisoqassasoq ilimanarsinnaavoq. Tassa siunissami nakkutilliineq eqqarsaatigissagaanni taava alloriarnerup tullia suussagunarpa? Tassa massakkut Europami sorsuttoqarpoq. Nalunngilarput Naalakkersuisut sooqatigiit siulii Issittup sakkulersorfiunerulannginnissaanik politikkeqarlutik saqqummiussipput. Massakkut naalakkersuisooqatigiiusut tassuunatigut qanorpiaq inissisimanerlutik erseqqissumik saqqummiutinngilaat. Kisianni nalunaarutiginikuuaat illersornissamut sillimaniarnermut nunanullu allanut tunngasumik periusissiamik Kalaallit Nunaat namminneq periusissiaanik saqqummiussiniarlutik. Inuiattut sakkulersorfiunerulinnginnissaa Issittup politikki attanneqassappat Kalaallit Nunaanniit, tassa inuiattut taamatut isumaqarneq. Taava massakkut sunniiniartoqartariaqarpoq. Tassami tullinnguuttut tassaasinnaapput soorunalimi suli nakkutilliineruneq, kisiannili aamma sakkutuulersorneruneq, sakkulersornerunerlu. Taakkulu pissappata Issittumi eqqissinermik tunngaveqarluni inuuneqarsinnaaneq soorunami aarlerinartorsiulersinnaavoq. Kisianni ernumanartoq unaavoq, nunat Issittormiuunngitsut nunallu naalagaaffiit pissaanilissuit akornanni massakkut pisut eqqarsaatigalugit, nipit soorlu Kalaallit Nunaat nipaa, nunallu inoqqaavisa nipaat tammaraluttuinnarsinnaanerat, taamaammallu pissanganarpoq Naalakkersuisuninngaanniit qanoq erseqqissutigisumik sumillu imalimmik politikkimik saqqummiussuseqarumaarnersoq. Sara Olsvig, qujanaq maanngarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Nunatsinni arnat inuusuttut tuusintilikkaat 1966-imiit 1975-imut pinngitsaaliissummik spiralilersorneqarnerat DR-ip saqqummiutereeraalu nunatsinnit Folketingimut ilaasortap aappaa Aki-Matilda Høegh-Dam sakkortuumik qisuariarpoq. Pisimasoq amiilaarnarpoq toqqortortoqarnanilu kusassaasoqanngilluinnarpoq. Allatut oqartoqarsinnaanngilaq nunatsinni inuiannik toqoraasoqarnikuuvoq. Aki-Matilda Høegh-Dam pinngitsaaliilluni spiralilersuisimaneq pillugu tusagassiorfinnut nalunaarummini taama ilaatigut allappoq. Danskit naalakkersuisui pinngitsaaliilluni spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaallutik nalunaarusiornissaat Folketingimi ilaasortap ilanngullugu piumasaraa. Sikuki Nuuk Harbour 2021-mi akileraarut suli ilanngaatigiinnagu 16,2 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Taama Sermitsiaq AG nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat talittarfeqarnikkut ingerlatseqatigiiffiat ataasinngormat ataatsimeersuarmat ukiumoortumik naatsorsuutit aamma saqqummiunneqarput. Sikuki 2020-mi 11,7 millioner koruuninik sinneqartooruteqarsimavoq. Umiarsuarnik takornariartaatinik 2021-mi tikittoqarsimanngikkaluartoq sinneqartooruteqarneq Sikukillu nammineq aningaasaataasa 138 millioner koruuninut amerleriarsimanerat Sikukimit siulersuisunit naammagisimaarneqartoq Sermitsiaq AG-mi aamma allaaserineqarpoq. Sikuki ataatsimeersuarmat siulittaasoq Lars-Erik Karlsson tunuarpoq. Taannalu taarserlugu Sten Montgomery Andersen Sikukip siulersuisuini ilaasortaasimasoq siulittaasunngorluni. Maniitsup eqqaani Tasersiami Nuullu eqqaani Tarsartuup tasersuani erngup nukinganik nukissiorfiusinnaasut marluk sanaartorneqarnissaannut Naalakkersuisut aningaasaliisussarsiorput. Erngup nukingata pilersinneqartup printip avammut niuerutigineqarsinnaanera Hollandimi ataatsimeersuartoqarnerani avatangiisinut nukissiutinullu naalakkersuisup Kalistat Lundip pilersaaruteeqqammerpaa. Pilerisaarutigeqqammerpaa. Taserujussuikkuuillu uku avammut niuerutigineqarsinnaanerat nunat tamalaat peqataaffigisaanik Rotterdamimi ataatsimeersuartoqarnerani avatangiisinut nukissiutinullu naalakkersuisup Kalistat Lundip ataatsimeersuaqataasunut ullaaq saqqummiuppaa. Ukua taserujussuit Maniitsup timaaniitit siornatigut Alcoap soqutigisaqarfigisimasai. Taakkua atorluarneqarnissaat siunertaralugu maannakkut Naalakkersuisuninngaanniit iliuuseqarpugut Inatsisartut ukiarmi ataatsimiinneranni aalajangersakkat aallaavigalugit taama suliassinneqarata. Maniitsup eqqaani Tasersiami Nuullu eqqaani Tarsartuup tasersuani erngup nukinganik innaallagiaq pilersinneqartoq tunisassiarineqarsinnaalissappat nunanik allanik suleqateqarnissaq Kalistat Lundip pisariaqarnerarpaa. Maannakkut taamatut neqeroortitsiniarnitsinni pingaartittorujussuuarput annertunerpaarpaamik nunatsinni iluaqutaasinnaasumik, kingunilimmik aallartitsiniartoq taakkuusussaammat nunatsinninngaanniit suleqatiginiarneqartussaq. Erngup nukingata nukik pilersissinnaasaata printip nunanut allanut niuerutigineqarsinnaanera pillugu soqutiginngilluartoqareersoq kiisalu Namminersorlutik Oqartussanut oqaloqatiginnittoqareersimasoq Kalistat Lund oqarpoq. Taamaammat isumalluarnerarpoq. Tassa naatsorsuutigaarput una piviusunngussapput imaluunniit ingerlaannassapput taava ukiut qulit ingerlaneranni. Tassa nunatsinninngaanniit minguitsumik ikimmatissamik aamma tunisassiorsinnaanit naapput aallartinneqarsinnaassasoq. Nukissiutit mingutsitsinngitsut nunarsuatsinni atorluarneqarnerusinnaanerat pillugu Hollandimi Rotterdamimi ataatsimeersuartoqarnerani ataatsimeersuaqataasut 3000-it missaanniipput. Naalagaaffiit Peqatigiit nalunaarusiaat naapertorlugu nunarsuarmi kaanersuaqartarnera ukiuni arfinilinni ajorsiartorsimavoq. Nunarsuarmi inuit 193 millionit ullormut naammattumik nerisassaqarneq ajorput. Nunanilu 53-ini nerisassaqarniarnerup tungaatigut ajorseriarsimalluni. Nalunaarusiaq naapertorlugu kaanersuaqartarnera covid-19-imik, sorsunnermik silallu pissusaata allanngoriartornerannik peqquteqarput. Kisitsisillu naapertorlugit Afghanistanimi, Congomi, Etiopiami, Nigeriami, Sudan Kujallermi, Syriami Yemenimilu kaanersuaqarpoq. Ukrainemilu sorsuttoqarnera peqqutaalluni Afrikami nerisassaqarniarneq aarlerinartumik inissisimasoq nalunaarusiami allaaserineqarpoq. Qajuusiassanimmi Ukrainemiit Ruslandimiillu pilersorneqartarsimagamik. Taamatuttaaq Somaliami 2022-mi panernersuaq peqqutaalluni sakkortuumik kaanersuarmik eqqugaasinnaasut nalunaarusiami ilaatigut nalunaarutigineqarpoq. Afghanistanimi arnat Talibaninit pisinnaatitaaffigiagaapput. Soorlu angerlarsimaffimminniit anissagaangamik timertik tamaat, tassa burqamik assersortassagaat, piumasaqaataalerpoq. Taamak Afghanistanimi Talibanit sakkutuuisa naalagaat Hibatullah Akhundzada sapaatip akunnerata naanerani nalunaaruteqarpoq. Peqqussullu arnamit malinneqanngippat arnap ilaqutarisaani angut qaniginerpaasaa parnaarussaassinnaasoq suliffimminiilluunniit soraarsitaasinnaasoq nalunaarutigineqarluni. Arnat niviarsiaqqallu Afghanistanimi pisinnaatitaaffigiagaapput. Naak Talibanit 2021-mi Afghanistanimi naalakkersuisunut tiguareernerannit neriorsuigaluartut 1990-ikkutuulli inatsisit sukangatigissanngitsut. Taamaakkaluartorli arnat niviarsiaqqallu atuarsinnaatitaanerat killilersorneqalerpoq timersorsinnaatitaajunnaarlutillu. Angutimilluunniit qanigisaminnik ilagisaqanngikkunik ungasissumut angalasinnaatitaajunnaarput. Umiarsuaq una ilisimatusaat nutaarsuaq, tassa Tarajoq, arfininngormat maajip ulluisa arfineq-aappaanni atserneqarpoq. Pinngortitaleriffiup umiarsuartaartaavata ilisimatuunik amerlasuunik ilisimatusartitsisinnaanera nunatta imartaani uumassuseqassutsinik ilisimatusarnerup annertusinissaanik sukkanerulernissaanillu naatsorsuuteqalersitsisoq angallatip naalagaata oqaatigaa. Atagu Tarajoq takulaariartigu. Nuummi umiarsualivimmukarluni umiarsuaq ilisimatusaat nutaaffaariusoq 235 millioner koruuninik naleqartoq arajutsisassaanngilaq. Ornitagullu isumalluarput. Den skulle gerne holde de næste 30, 40 år. Ukiuni 30-ni 40-nilu atuuffeqarnissaa naatsorsuutaavoq, taamaalilluni siunissamut aningaasaliinerulluni. Maanga aquttarfimmut iseraanni nunatta imartaani ilisimatusartussami aquttuusussaq 30-nik ukiulik umiarsuup piginnaasai pillugit pikkutsissimaqisoq naapitassaavoq. Siavuusarpigut apparsinnaapput. Taava 360 grader kaavissinnaalluni una. Tarajoq raajaqassusermik aalisagaqassusermillu pingaarnertut misissuissutaassaaq. Maani pisagut misissorlugillu, uuttorlugillu, spice-sani maani katersisassapput. Silalli pissusia pillugu ilisimatusarnermik suliat immallu naqqanik uuttortaanerit assiliivik una atorlugu aamma ingerlanneqartassapput. Filmiliumik nalinginnaasumik ikkussiffigisarpoq GoPro-mik. Taakkua qullilersorlugit, laserilersorlugit, immaqa naqqanik kalittarpagut, immaqa naqqatalu suussusaa immaqa qanoq isikkoqarnera assilisarlutigu tassunga. Taakkuinnaanngillalli. Una arferup nerisaanut misissuinermut imaluunniit arferup nerisaat piniarnermut atortuuvoq planktonit. Uumasut mikinerpaat immamiittut taakkuninnga piniutaavoq. Tarajup umiarsuarnut allanut sanilliullugu makkuninnga assigiinngitsunik atortoqarnera ilisimatuunik arlariinnik assigiinngitsunik sammivilinnik ilisimatusartunik misissuisoqarsinnaaneranik periarfissiivoq. Af flere forskellige slags forskere. Ilisimatuut assigiinngitsut arlariit assigiinngitsunik sammivilinnik ilisimatusartuusut angalanermi ataatsimi peqataasarsinnaapput suliatillu suliaralugit. Qaarmiut aakuinaat nerisarfeqarpugut. Maanimi sulisut 13-iusut saniatigut ilisimatuut 19-it angalaqataasinnaapput. Nerisassaasiveqarlutalu igaffeqarlunilu. Ilisimatusarluni angalanissami siullermi ilisimatusartut qulingiluat peqatigalugit ulapputissaqarlualereeramik ukiut 44-ussaanni imarsiortoq angalanissaminnut qilanaalereerpoq. Fotografere havbunden. Immap naqqani assilisaagut kilisaatit aalisarfigisimasaani immap naqqa qanoq innersoq takuniarlugu. Tassa taanna siullertut suliarissavarput. Tarajoq Nuummi maanna misiligarneqaleruttorpoq, ilisimatusartussallu siulliit peqatigalugit angalanertik maajip 25-ani aallartissavaat. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq aqagumut apiinnassanerlutamita. Tassuugu tusagaqarfigissavarput. Marlunngornikkut aallakaatittagarput Illeq aamma unnummut aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisiuk unnullu naalluarisiuk.